Bethan Marlo dwi, a dwi'n dramodydd. So stori am ffrindiau di hi. Dau ffrind sydd yn teimlo ar y tu allan o'i byd nhw, a maen nhw'n byw yng Ngogledd Cymru mewn pentre. Mae'r stori i gyd i wneud am sut mae cyfeillgarwch nhw yn mynd ar hyd tua 10 mlynedd o pan maen nhw o bod yn blant i fod yn ei arddega. A jyst bob dim sydd yn digwydd yn fanna, a mae o'n anffodus yn mynd â nhw i lefydd eitha tywyll a trwm. Un o'r pethau gorau am casgwennu'r drama yma oedd bod y nofel mor wych. Un o'r pethau gweithel oedd bod y nofel mor wych bod chdi wedyn yn reit nerfus yn neud yn siŵr bod y drama cystal, neu bron cystal. Dwi wastad yn meddwl bod Pijin a Iola, y ddau ohonyn nhw yn y drama yma, yn cynrychioli Pigeons a Iolas yn Cymru i gyd. Mae Pigeons a Iolas dal yn bodoli yng Nghymru heddiw, a beth dwi'n gobeithio ydy bod yna bobl ifanc sydd yn teimlo fel bod eu lleisiau nhw a'i stori nhw yn cael ei ddeud ar y llwyfan, a bod nhw'n gallu cael eu clywed, a bod nhw gobeithio gallu cael eu dallt chydig bach yn fwy hefyd.